neke'xk'ul chixjunil laj yehol raatin li Qawa' Dios toj b'ar wankeb' li taqlanb'ileb'. Toj chan, us raj naq laa'o, wi wankeb' yookeb' chi k'anjelak, Anaqwan laa'in yookin chi k'anjelak, pero laa'aqat chik sa' 5 chihab' ink'a' ninnaw jo'q'e taaye laawaatin, tat-ok chi k'anjelak, te'xsik' aawu chi k'anjelak. Laa'aqat chik. Wi toj yo'yo'qin li, mare ch'anale' aj chik chunchuuqin chawab'inkil. Pero tento xk'eeb'al xloq'al li junjunq chi aj k'anjel. Jo'kan yo xk'utb'al li chaab'il esil chiqu. Ma cheek, ma saaj, a' yaal ani qak'e xloq'al. Ma sa eech'ool? Kama' yooko rab'inkil anaqwan. Kichaq'ok laj Amos kixye chan re laj Ananías, Moko laa'in ta, chan, moko laa'in ta propeet, moko laa'in ta junaq anihaq, chan, ka'ajwi' naq yookin xch'olob'ankil li k'a'ru naxye li Qaawa', chan. Ut kama' xqab'i sa' li chaab'il esil, Sa'eb' li kutan a'an chan li Jesus kixb'oqeb' li Kab'laju, kixtikib' xtaqlankileb' sa' ka'kab'il ut kixk'eheb' xwankil chan sa' xb'een li tz'aj aj musiq'ej. Li Jesus, jo' yookin chixyeeb'al, Jesus xb'eenwa xtz'eqtaanaak sa' xpuktesinkil li xchaab'il esil li xYuwa'. Xb'eenwa a'an xtz'eqtaanaak. Kama' ajwi' laa'o naqatz'eqtaana qib'. Naqatz'eqtaana qib'. Porque wan naq laa'o Naq li k'a'ru xqatzol, li k'a'ru xqanaw, wan naq ka'ajwi' laa'o nokoru chi b'aanunk re naq naqeek'a, moko jo'ka'an ta. Kama'eb' chaq li profeet, li xninqal profeet, chanchan naq ka'ajwi' a'an te'ruuq xb'aanunkil naq xe'xtaw ru, ut li jalan chik profeet chanchan naq ink'a' chik te'ruuq eb' a'an naq xe'xtaw ru. Aran ajwi' xtikla chaq qatz'eqtaanaj ib', ut toj chalen anaqwan toj yo chi b'eek sa' li qakomonil. Pero kama' xqab'i li li Salmo ab'an ink'a' xkana sa' inch'ool naq li Salmo xye sa' li Salmo naq li rahok ib' xe'xq'alu rib' sa' wiib'al pe'chan naq xkohil. Li rahok rik'in li tuqtuukilal, li tiikilal xe'xq'alu rib'. K'a'ut ru naraj xyeeb'al a'an? Laa'o ajwi' chiqak'ul qib' jo' qas qiitz'in jo' qech aj k'anjelil li nakoo'oken sa' li qapaab'aal sa' li qaiglesia. Li rahok, li junajil aajel ru tixjunaji rib' sa' li qayu'am. Ex was wiitz'in, li xnimal ru taqlaak xb'aanu li Jesus rik'ineb' lix tzolom 10, xtaqlaheb' chi te'numtaaq sa' xb'een li tz'aj aj musiq'ej. A'aneb' te'numtaaq sa' xb'een li tz'aj aj musiq'ej, moko a' ta li tz'aj aj musiq'ej tnumtaaq sa' xb'een laj k'anjel. Ab'anan li wank sa' qayanq, li naqak'ul sa' li qayu'am, wan naq junaq laj k'anjel ak xq'axtes rib' chi k'anjelak, Yal b'an naq nachal li li maa'us li tz'aj aj musiq'ej sa' xb'een, wan naq na'eechaniik wi' chik. Na'eechaniik xb'aan li tz'aj aj musiq'ej. Mare na'ok wi' chik xb'aanunkil li moko xk'ulub' ta raj chik xb'aanunkil. Na'ok xk'anjelankil li moko re ta raj chik xk'anjelankil. Pero li xtaqlankileb' li 10 a'an tento te'numtaaq sa' xb'een li tz'aj aj musiq'ej, maajun chik junaq li k'a' re ru re li tz'aj aj musiq'ej te'xch'e', te'xk'anjela, te'xye, te'xseeraq'i. Pero laa'o jwal kach'in li qapaab'aal, jwal kach'in li nokoru xyu'aminkil. Naq nachal li xna'leb' li tz'aj aj musiq'ej junpaat naraale, junpaat naxb'alaq'i junaq laj k'anjel chiru. A'in nak'ulmank sa' li qayu'am ajwi', pero jwal us raj naq tqak'e xkawil qach'ool jo' raj chank ru naxye naxpuktesi li Qaawa' Jesús. Ab'an li xnimal ru qataqlankil, maak'a' teek'am re eeb'e chan reheb' li Kab'laju, ka'aj ajwi' leexuq' sa' leeruq'. K'a' put ru li xuq' a'an kixye li Jesús? Ma nekenaw laa'ex k'aru li xxuq'eb' ka'ajaq wi' leexuq' sa' leeruq'? K'aru a'an naq nekek'oxla laa'ex? Ma wank junaq nak'oxlank re? Ma wank junaq nak'oxlank re k'aru li xxuq'eb' li apóstol? Ink'a' jwal nawab'i xb'aan naq tz'aptz'o linxik. B'antiox re li Dios naq laa'o ajwi' tqataw ru. Wi ta raj laa'in tinxik kama'eb' li apóstol tink'am junaq linxuq' sa' li wuq', k'aru tex'ok? Malaj k'aru te'ok li ink'a' neke'paab'ank malaj li jalaneb' chik? Te'ril raj wank linxuq' sa' wuq' yookin chi xik, k'aru te'xye we? Te'ok tana chinse'enkil? Mare te'ok chintz'eqtaanankil xb'aan naq moko te'xtaw ta ru. Ab'anan chan li Qaawa' Jesus, ka'ajwi' leexuq' teek'am sa' leeruq'. Ka'ajwi' li raatin li Yos, li chaab'il esil ut li Santil Musiq'ej. Li Santil Musiq'ej a'an li xxuq' laj paab'anel. A'an li xxuq' laj k'anjel. Jo' naq li xuq' wankat sa' junaq li xiikil b'e, sa' junaq li sulul, taak'e laaxuq', tatxkuutu, tatxchap re naq ink'a' tatt'ane'q chi junpaat. Chiru a'an taakuutu aawib', chiru a'an taakol aawib' sa' junaq li xnimal li xiik'. Ut k'aru tkoloq qe laa'o naq xchalk junaq li ch'a'ajkilal? K'aru tkoloq qe? K'aru ttenq'anq qe? Chijunilex, k'aru ttenq'anq qe? Li Santil Musiq'ej. Ma yaal laa'ex li saaj malaj ink'a'? Yaal? Ka'ajwi' li Santil Musiq'ej jo' ruuchil li xuq' sa' li qapaab'aal. Ka'ajwi' a'an taakoloq qe. Ka'ajwi' a'an taatenq'anq qe, maak'a' chik junaq k'aru. Jo'kan naq li Jesús xye reheb' ka'ajwi' naq ayuqex ka'ajwi' leexuq', ab'anan li reetalil naq li Raatin li Yos ut li Santil Musiq'ej tb'eresinq eere. Pe'yaal jo'eb' ka'ajwi' li Santil Musiq'ej tb'eresinq eere, maak'a' chik. A' yaal aniho li Santil Musiq'ej toxb'eresi, kama' nekeb'inye reheb' li was wiitz'in li neke'xik sa' moot, neke'xik sa' karro, neke'xik chi b'ihajik, neke'xik a' yaal li b'ar. Mexxik yal eejunes eerib', xb'eenwa patz'omaq li xtenq' li Santil Musiq'ej ut a'an texrochb'eeni mare b'ar wan li ch'a'ajkilal, b'ar wan li rahilal. A'an li qaxuq'. A'an li qaxuq' chixjunilo, ex was wiitz'in. Ab'anan li xnimal ru qach'a'ajkilal wan naq chi moko eewa chan, chi moko eechampa chan, chi moko eetumin sa' xk'amal eesa' ka'ajaq wi' leeperxaab' cheroq. A'in jun li qach'a'ajkilal naqataw. Kama' anaqwan naab'al xokoho sa' li mision, misionero. Maak'a' tink'am we ma chan junaq laj misionero taawil nach'anab'annak chi xik chi maak'a' wank rik'in. Ay, k'a' nakana jarub' xwex nujob'res jun mochiil xliq'iq'i naq xkoho. Ink'a' nakana nakana jarub' suumal li raq' xk'am chi sa'. Ut jo'kan naqak'ul. Ab'an naq xtaqlaheb' tz'aqal li xtzolom li Jesús maak'a' teek'am. Ab'an laa'o naxik naxik qach'ool chirix k'aru tqak'am, qak'am qa. Tqaq', tqak'am qawex, tqak'am qakamiis, tqak'am jun sumalaq chik qaxaab', tqak'am a'in, tqak'am a'in, wanq qatumin, mare b'ar chi xichaqiqi qe, chixjunil naqakawresi. K'a'ut? K'a'ut naq jo'kan? Maak k'aynaqo. Moko k'aynaqo ta raj naq tooxik, yal naq tooxik chi kama'.